Roed yn rhan ôl ar raglen Heno, sgwrs a chan gyda grŵp o gefnogwyr pêl-drod Cymru a Barry Horns. Ma' nhw'n wych. Croeso yn ôl i chi, nawr te, ydych chi'n dilyn pêl-drod, yn enwedig tîm pêl-drod Cymru, fyddwch chi'n gyfarwydd iawn ar criw nesaf yma, sef a Barry Horns, sef band swyddogol a Cymdeithas Pêl-drod Cymru. Mae'n ddigon o hwyl dyn nhw, a mae'n gael ni sgwrs gyda ddau ohonyn nhw nawr, sef Gareth Evans a'i frawd Hywel Evans. Croeso i chi'ch dau. Nawr te, gêm penwythnos hwn, dydd Sul, Belg a Chymru wrth gwrs, ac i chi fel grŵp, fel band, yn cael I dilyn nhw I bobman, ydych chi tîm Cymru? Fi trio, ond dwi ddim bob amser yn hawdd I mynd i'r bob away match. Ond pryd bynnag bod ni'n chwarae yn gatref, bob amser dyn ni yna yn y stadiwm yn chwarae gyda ni. Wel, ni wedi joio cael chi yma heddi yma, achos chi wedi bod yn ymarfer trwy prynawn, a chi wedi codi'r lle yma, achos mae'r sŵn mor wych. A wedyn, sut ydych chi'n gwybod pan ych chi'n y dorf, pryd I chwarae a pryd I beidio chwarae? Mae'n anodd iawn, mae'n rhaid ni trio yn galed iawn. Dyn ni trio chwarae pan mae Cymru yn ataco, a ddim pan mae'r tîm arall ar fi'n sgorio gol. So mae'n anodd iawn, a dyn ni trio chwarae pan mae rhywun di injo, so dyn ni ddim yn chwarae. Mae'r awyrgylch yn amrywio, ond wrth feddwl am yr holl gemau chi wedi gwneud, beth yw'r gêm o'r eriod I chi wedi cael y fraint o fod yna'n perfformio ac yn bloeddio sŵn chi trwy'r stadiwms? Beth yn credu, Gareth? Gêm I ffwrdd erbyn yr Alban pan nath Cymru ennill dwy gol I un, ar ôl bod un gol lawr ar hanner amser. A chi nath hynna, ynta fe? Dwi'n credu Ie, o Barry Horns, I reini sydd ddim yn gwybod, pwy oedd Barry Horns? Nyn nhw rhyw 11 bechgyn. Deithon ni at yn gilydd rhyw 3 neu 4 blynedd yn ôl. Dystyniad I ddechrau. O'n I eisiau gwneud rhywbeth I wneud awyrgylch yn yr stadiwm yn well. Roedd cymaint o rivalry rhwng towns gwahanol, yn enwedig rhwng Caerdydd a Abertawe. Rwy'n wir dros eisiau dod pawb gyda'n gilydd a cefnogi Cymru. A dwi'n cymryd fod yr enw yn rhywbeth I wneud ag hefyd, o ran Barry Horne. Ie, yn union. Mae Barry Horne yn legend ac mae dal yn... Rwy'n dros eisiau, mae'n ddiddorol I ddweud y gwir oherwydd gêm diwethaf Barry Horne I Gymru yn 1997 a roedd yn ennill yn erbyn Gwlad Belg 2-1. Felly, dyn ni eisiau... Gobeithio yr un look Sul yma. Nawr te mae Cymru wneud yn da ar hyn y bryd, nag nhw? Mae nhw yn 2 buddugoliaeth a 1 dro, so 7 pwynt. Ie, gobeithio byddwch chi mas gyda nhw mewn Cymruaeth Ewrop, felly, yfe? Fingers crossed. That'd be good, wouldn't it? Brilliant if you were. You're all fantastic. Mae'n sŵn gwych di bod yn nhw. Anhygoel. A beth chi'n mynd I wario nes ymlaen? Beth yw'r darn chi'n perfformio? Mae gen ni 3 can, a ni'n dechrau gyda Goer Harlech, a wedyn Just Can't Get Enough gan Depeche Mode, a wedyn rydym yn gorffen gyda Andy Williams. Pa'n angofio hwnna nes. Rwy'n y fysyd dim o beth I wneud. Ond disgwyl ma'n wneud gar I glywed chi'n perfformio. Diolch yn fawr I chi'n tro. Diolch yn fawr iawn I bob un o'n chi. Diolch. Yn eich gadael chi yna yng Nghymru, Barry Horns, go nhw!